ជាបឋមខ្ញុំកណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះនាយកនៃពុទ្ធកវិទ្យាល័យចម្ពោះវ៉ាន់សែនជ័យដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាហើយម្យ៉ាងវិទិតក៏សូមនមស្ការថ្វាយបង្គំណាសម្មណសិទ្ធិណទី1បឋមភូមិដោយសេចក្តីនឹករលឹកណាដល់គុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ទាំងណាអញ្ចឹងនៅម៉ោងនេះគុណម្ចាស់បានមកជួបខ្ញុំកណាទៀតហើយគឺតកតើងនៅក្នុងការប្រែរូបយោគកណាតពីណាពីមុន កណាពីដែលតពតី30តដែលទេណាអញ្ចឹងយើងតរឿងនឹងប្រែបន្តទៀតអញ្ចឹងសូមឲ្យគុណម្ចាស់ណាគ្រប់អង្គទាំងអស់និមន្តយកគម្ពីរណាមង្គុលភាគ1គ្រប់អង្គមកឲ្យបើកតពតី30កណាអញ្ចឹងយើងប្រែរហូតដល់តពតី48ហើយណាតកតងរឿងស្វាយណារឿងស្វាយដដែលទេ ណាអញ្ចឹងសូមឲ្យគុណម្ចាស់ណាតាមដានមើលភាសាបាលីណាគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់នៅក្នុងម៉ោងនេះគឺមានណាប្រយោគក្រាន់បើណាខ្លះៗដែរតកតងក្នុងការប្រែរូបប្រយោគនេះណាហើយក្នុងប្រយោគមួយៗសិតតែតកតងនៅក្នុងកិរិយាខ្ចាតសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រយោគណាមានប្រយោគហេតុកតោណាហើយមានប្រយោគ ណាកតោវិជ្ជកជាដើមណាហើយខ្ញុំបានបានបង្ហាត់បង្រៀនគុណម្ចាស់មើលរបៀបនៃប្រយោគរួចមកហើយកណាសំខាន់គឺយើងមើលកិរិយារបស់ប្រយោគហ្នឹងកណាកិរិយាហ្នឹងបើប្រាប់ទៅខាងប្រាសបតកណាហ្នឹងជាប្រយោគកតោវិជ្ជកហើយបើសិនបើវាប្រាសបតដែរប៉ុន្តែបើវាចុះបច្ច័យ4ណានឹងគឺជាប្រយោគហេតុ កតោវិជ្ជកណាហើយបើសិនបើមានថ្វាបច្ច័យគេហៅថ្វាពុប្បកាកិរិយាហ្នឹងអញ្ចឹងគុណម្ចាស់ត្រូវប្រែមុននៃកិរិយាធំកណាវាជាកិរិយាដែរក៏ប៉ុន្តែវាជាកិរិយាតូចតាចទេគេហៅថាពុប្បកិរិយាវាអត់មានសិទ្ធិក្នុងការគ្រប់គ្រងប្រយោគទេកណាហើយមានសិទ្ធិដែលគ្រប់គ្រងប្រយោគបានគឺមានតែកិរិយាខ្ចាទេណាហើយនិងកិរិយាកតកៈកណាជិន ណាអញ្ចឹងគុណម្ចាស់មើលតាមដានទាំងអស់គ្នាហើយមុននឹងខ្ញុំកណានប្រែណាលោតប្រយោគប្រគេនណាគុណម្ចាស់គ្រប់អង្គទាំងអស់ខ្ញុំកណានឹងអានភាសាបាលីណាប្រគេនណាគុណម្ចាស់គ្រប់អង្គទាំងអស់សូមឲ្យគុណម្ចាស់ឧបរន់លឿនមកទៀតណាដើម្បីប្រែលោតប្រយោគជាមួយខ្ញុំកណាទៀតណាណារាជាណាកេសៈផលៈណាផលំ ลาภะละมิตันเตเวจเนะนาเวเนจระเกนาปุจฉิทวาอัมเปะพลันเตนาสุทวาปะเรพุจฉิทวานาอัตถังอัตตนาโอเยเนโรปาเปทวานาไขรูเตเกเนนาสัญจาเปสัญจาเปสิ นารุกข้าวนปปอนตัดทวาตติเยนาตติเยสังวัจเรผะลังอาติเสอัมเปสะนาสการามหาอาหาวเสไขรูเตเกเนนาสังจันเตนากรเทปัญจังเกลิกังเตนเตนามีเลียเตียนีนิปะเรเข ปันเตกอนเทเตเลเนปติปังเจเลนเตปะเรเคเป้าปเนสานาปะดะสานิยานาอาหาวเสภาลานิมัทุเรียนิสุวรรณเนวานานิอะเฮซองเรียเจอัญเยสังเรียจูนังอัมเปะพลังเปเซตา นาเปเซนตาอังกุนาอังกุเรนปอนตัทธานังนามันเดกะกันตะเกเนนาวิจิตทวาเปเซเซเตสังอัม
âm bèn khá tật thoa át thê rô bệ tăng nẹ xam bạch chả tê. Cái này chẳng là anh phải lấy nà bà phân năng xâm rạp bà kê nà côn mạch chà nà cụp ơn hay côn mạch chà mơ nà mơ lệch nà đây chỉ lệch kháng khăn ông lệch nà lệch kháng krau cái này tiền dừng mơ sân chăm dừng prai lột bà dụng cái này chẳng dừng mơ tới nè nà chà bì niệm nè kê xa phạ dừng là phạ lãng năng ị tiàng lấy nè cắt bò tới bà năng hay lệch kháng khăn ông ảnh tích năng cái này hay đo tập bê vẹ chân vẹ nẹ chạ ra kê nâng nâng bó chật hoa nâng lấy kháng ấy kháng krau cái này chạp rì chìa nâng mà đo nè sốt hoa bó chật hoa nâng vẹ nẹ chạ ra kê nâng lấy kháng krau cái này hay đo là bê ní tí sốt hoa bó đấy bó chật hoa nâng có lấy kháng krau đấy ảnh tích nâng lấy kháng khnong này khởi nhé khởi nhờ khởi nhờ tệ tệ chẳng ấy cạt bò đấy lấy kháng khnong cái này chẳng nhờ mơ hay đo bê kê giá cục krong bởi dục nà nế khởi giá cục không bị dốt na pế hay năng xạ cúm y chết tận đây là chân bị dốt năng bị dốt hai là bị dốt hai thấy là cái giặc xạ cục không là na pế bị chạy chân to là dương mơ chân ngày bàn dương ngày đang thay chia bị dốt ấy đoạt hàng cầu mới đôi khi nè nè cái giặc xạ cục không ngày ắt tia sệ nắng chân đi bị dốt chia bị dốt cắt tàu về cả cái nè hay mấy bữa tha bị dốt cắt tàu về cả đòi xạ y chết tận đây hàng para sport của nè hay vì ớt mình phải chạy tiệm tôm phải chạy buồn xâm rạp cho hề nà vì chìa nà ạ à, phải chạy hay xạ cũng bây giờ chạy thần này chẳng phải dụng nó chưa phải dụng cắt tốt về giá cả phải dụng cắt tốt về giá cả tìm mùi dương phải bỏ bật thiến tì phí phải kệ để giá hay tì bách phải cầm bỏ là nâng khắp buồn để chìa phải dụng cắt tốt về giá cả cả nà tiền cả nà chẳng miên mưa tức không mà phải dụng mình dụng hay dương mưa ta kệ để giá tức đây về nà bà cọp đào vì phọt ấy hay dân cầm nó tha chìa bà chuột ấy hay miên thoa bà cháy mà riêng chẳng dân bà thoa bà cháy môn môn nâng kê giả thông cái nà chẳng nà chạp đà em bà hay con mà chá bà cho mũi nhau mà ná bà ông dục bệnh đầy khám áo mát là mày nghĩ nà cho sắp nâng khăn ông bà lấy dân nâng chẳng dân vô đi chia môn máu hay đi chia ní cứ bà thầm má nà ê cà vọt chẳng ná vâng chá nà đào mới cứ mau bì đi chạy sát đạch cái này hãy đọc tập về bát tham ai của vợ chồng nhé rì chia cái nhé là rì chia chẳng vì chia bát tham ai của vợ chồng nhé đó đào với mao pi rì chia là sát đại là chẳng bằng gì phải sát đại máu là rì chia rì sát đại là rì chia rì sát đại là đi qua bị chạy máu là lấy hàng cái put chật hoa su hỏi là put chật hoa trung su hỏi là vẽ nẹ chạ là kế nư nà nơi nẹ sma nơi nẹ đa miền này thà vận nẹ chạ ra kê nâng nẹ trạch nòng prey và nà bây dừng prey tam lấy những thà vận nẹ chạ ra kê nẹ sma prey nà nẹ đa nòng prey nè nà chân dừng cắt bọt máu cũng chả nà nà cây sạ phạ lăng nè phạ dừng dừng chân dừng cắt tận đi mũi xanh này nè là phạ lạ mỹ toán là mỹ tiên thì tê tha được chứ này đoàn tiết là kê xa phạ lạ mỹ toán mỹ tiên thì tê tha được chứ này cái này chẳng dừng dò đi mũi tiết là sốt thoa sẽ đạp hỏi là sốt thoa sẽ đạp hỏi bàn dừng máu nè ôm bẹ phạ lạ mỹ tê tha được chứ này là nâng sợ lấy kháng nóng là bà rê phô chật thoa bò rì phô hỏi nà bà rê phô chật thoa bò rì phô pháy nà rô pa pê thoa nà rô pa pê thoa nhang kê đam hói nà rô pa pê thoa nhang kê đam hói đòi sao dừng nếp nà pê bà cháy chẳng dừng sre đô bọt kỳ rạch cám chẳng dừng phá dừng bà chô bọt kỳ rạch cám chô nâng phồn thì nà ta hai cư sre đô kỳ rạch cám mới chạm tục nà rô pa pê thoa nhang kê đam hói nà đam nữ ấy nè nà át thăng nơi cọp nà át thăng nơi cọp nà ôi xiên nê khăn nông ụt xiên nà ụt xiên nê khăn nông ụt xiên cái nà át tà nào rào bọc luôn cái nà át tà nào rào bọc luôn chân át tà nào ní át tạ nế cái nà chân cái nà xong bà chạy nà tìm mùi khá khá nà tẹ tôn rương bọt niềm bọt dương nà và cần là cả sạp lò ông khá lục lệnh nà nâng át tạ đó là bê nào nè là nô nè cái nà nô nè
cứ máu pí xạ bị phát con chả là plasma xạ tới chía nô này còn là đó là pí chứ dân dân nô nhưng mà đã cho mỗi ăn tám với tới chía ăn tần nào chẳng bị chia chặt thay đi chặt thay chẳng được bọc luôn đấy còn là chắc ăn tần nào là bọc luôn còn là sanh cha pc nè chân na p và chạy thế đấy chân bò và thiên đó nhăn kê ao phơ cái nào đòi xa na p xây đồ khát cam tiệt na sanh cha p xây nhăn kê ao sầu hỏi nè nhăn kê ao sầu hỏi nè khay ru tẹ kê nè nà đau tắc nè đau tắc liêi đau nè đau tắc liêi đau nà tắc đọc cô sờ nà li nà đau tắc li đau tắc đọc cô sờ cái nà chân mưa bây giờ hàng cầm tiết rục khao đi đam chờ nà rục khao đi đam chờ nịp bọn tật thua đọc hào cái nà phần bây giờ phải thò mà đá dừng dây bị nước cao đó nà phần bây giờ bị đam chờ nhất đọc hào nà nịp bọn tật thua nà nị quan tật hoa đo hỏi nè đo hỏi a tia sê ban ỏi hỏi nè a tia sê ban ỏi hỏi phạ lăng nơi phlai nè phạ lăng nơi phlai sang vacchare nè sang vacchare khnong chnam nè sang vacchare khnong chnam tatteye nè tatteye ti 3 kana tatteye ti 3 nè chân mực hàng cầm tiếp cùng chắc cái này thằng khánh bỏ bát thiền sakara nè là sakara nắng ạ còn phong lớn và bài đối bộ để sạc cái này chân dương do năng chịu bỏ bát thiền nè sakara đi sakara cái này sakara đi sakara maha ahao se ban hao chiết thống nè maha ahao se ban hao chiết thống nè om pesa này đam svai nè om pek năng tin svai hãy đo tập bền đi xạ bị phớt nó xạ cùng chỉ chặt được thầy phớt chẳng om pè xạ này này xoài nè chẳng cô mình cha mờ tiếc vô hàng cào chẳng dừng bị châu bò bạch thiên máu bị phớt nó bị vô nó miên bò bạch thiên này miên ta kệ để nhà tiền chắc on tệ nè nè on tệ chẳng về thật này non ở vật mà na bị phớt hàng phù vật chân nạn chẳng dừng châu kệ ở bò bạch thiên bò viết chỉ phù vật chân nạn này nè chân ni ri chôn đằng lái nè chân ni ri chôn chẳng lái nà sanh nà chân tệ tài sợi nà sanh chân tệ tài sợi nà khay ru tệ kê nè đau tật liêi đời tật đọc cổ sợi nà liêi nè đau tật liêi đau tật đọc cổ sợi nà rồi bán dân dân đi mở tiết nà tên tệ tài ái nà tên tệ tài ái nà con thẹ bành chăng kẹ lì cáng nà con thẹ bành chăng kẹ lì cáng nơi cương cỡ ốp nà nơi cương cỡ ốp đai kỳ liếp đau mà riêng đại pram nà đồng tiết nơi cương cỡ ốp đai kỳ liếp nè đai kỳ liếp đau mà riêng pram cái nà chẳng do ni mà tiết máu nè bà rê khê bà tê nà tay anh kê bòn bọt nà tay anh kê bòn bọt cái nà mê lê tia nê nê nâu phuông nây cầm rong ca tình lái mê lê phải cầm rong ca nà tia nê nê nâng à tia nê nâng cư phuông nà hãy nê nâng cư chia nẹ bong sạc lần cái nà tình cái nà bà bạch đối chía ạ khá rõ nẹ bóng sạc lớn nè chân đoàn thiết mê lê tia nê nê nâu phuông nây cầm rong ca tiền lái nè cái nà chân dân vô bà ti bàn máu đòi xa chia nà chia lên tệ nước vì chia hết cái nà chia hết vì chia nê bà trái của mình cha nà ai ta khinh ê chân vì chia nê bà trái rồi cái nà nê bà trái vì cho nực nông bà dục hết cái nà cho bà dục hết vì xe rô bọt khá rạch ca máu chân mang dân vô bà ti bà ti băng môn nè bà ti băng nhang bà tít cái nè bà ti băng nhang bà tít nè con thẹ tê lê nè đau bình nè đau bình cổ ốp
con thẹp bạch ốm là tê lẽ nó tê tê lê lẽ nó cứ prê như ngay là con thẹp tê lê nè đau prê cỏ ốm chia lên tê ao phử là chia lên tê ao phử là chẳng hàng cao ông tiết bà rê khê bào rì ca bọn bọt là bà rê khê bào rì ca bọn bọt là vô bà nẹ môn của mình chán á đại xa nị bạc đàn sẽ kể đấy bà nẹ mà giang bình tiệt dương cắt bọt thơ bà nẹ nâng ạ xạ nè chẳng côn mà cha ao từ khư như ngay cơ đấy bà nẹ xạ chẳng kì cắt bọt thơ bà nẹ nâng ạ xạ ấy bà nẹ nông tin ý nị bạc đàn sẽ kể đấy bà nhìn mà nà bà rê môn nè dương mà nà vô bò bà thiên môn tế cứ dương vô nị bát đam sẽ cả đầy môn nè vì phố khăn ca prai lột bà dốt lược sạp mà prai cứ vì miễn buôn tì muối bà bà dốt nó miễn bò lạp bà nát dương prai môn cả nà hay bàn dương prai bọt nị bát đam sẽ cả đầy hay đò ối bọt ca lạ sạch tầm ấy hay nâng bò bà thiền bọn tay khăn ông bà dốt nị ọt miễn bò lạp bà nát tí cứ nị bát đam sạch cả đầy cứ bà nẹ chứ như dầu môn nà bà nẹ mà giang vinh tiết cả nà bà nẹ mà giang vinh tiết bà rê khê bào rì ca bòn bót a sạ tôi mới cha này cả nhé như cắt bót đó a sạ âm pè sạ là nay đam phải nụ cả nà ấy a sạ nó tạ sạ bác con cha nữa nà tạ sạ về miền ở chạm đặt thấy về miền tạ sạ a sạ chẳng vì vì chỉ tạ sạ thế nà chẳng a sạ âm pè sạ nay đam phải nụ cả nà mà tiếc cả nà bà đạ sa nà nị giả nà bà đạ sa nị giả đau vậy nà đau vàng nôn nà đau vàng nôn đại kỳ phù hợp đau sầm phốt nà đau vàng nôn đại kỳ phù hợp đau sầm phốt à hào sẽ ban miền hời nà hào sẽ ban miền hời chẳng quân mà cha mới khang cầu tiết nà khởi phà la nị đấy nà mật thụ ra mật thụ liền nị cái nà chẳng dương dầu máu phà la nị ri phai chơi tiếng lái nà phà la đi nó cứ chiên nẹp con sạc cái lưng phun vào chân nát và bay đi còn lại đài nát cùng chắc nè chắc ngay tẹt tôm ở phà lạ nắng thì xua tha vì chia cà rón ấy là lưng ấy còn mà cha loi tha phà lạ chia là ạ cà rón là nẹp con sạc cái lưng hay và bay đôi chia cầu lại hay cho nị à nị mà bị na dương phà yếu từ chia à nị phun vào chân nát nè chắc phà lạ nị ri phai chơi tiếng lái là ruột máu tiếng là mẹ thu riêng nị sự văn nạ văn nà nít à hề sòng ấy số tháng ta bị dục nó bay ruột nè cùng mình cha mình ngó lắm hai vách ban bị dục nó ruột cái nào đòi xa hề sòng tẹt tàu mấy cái cùng cha đòi xa bị dục nó chia bị dục vì cả tệ cả tả cái nào chẳng đòi xa bị dục nó chia bị dục vì cả tệ cả tả bị dục vì cả tệ cả tả lục ban prap hỏi cứ ruột này bọt vì cả tệ cả tả tiền lại nà nè đại miến từ ruột vì cả tệ cả tả tích cha bọt cái đấy tích bọt cái đấy từ châu năng khăn ông kê đầy giá hụ rồi hụ chỉ đào cái nào chẳng bị dụng năng chia bị dụng vị cái tê cái tá chẳng hãy ban khi ông mà nào ruột hãy bọt mẹ thụ riêng đi cái đấy su văn mẹ văn riêng đi cái đấy văn an đi đấy cứ chia vị cái tê cái tá là bọt chẳng pi năng chia vị cái tê cái tá chẳng hãy ban dừng ruột bị dụng năng chia bị dụng vị cái tê cái tá hãy đo tập pi bọt bát thiên vị chia bạ cái tê cái tá cái nào chẳng ban dừng ruột máu nè nè mẹ thụ riêng ni su văn nè văn nà ni à hề sòng ban hao chỉ phai nè ban hao chỉ phai miên ru chăng ánh nè ban hao chỉ phai miên ru chăng ánh đôi chia sầm bol nảy mía đôi chia sầm bol nảy mía cái nè chẳng dương mưa bị vô hàng cầu ông tiết cái nè chẳng dương vô tiền đó giờ đi chia để bỏ bạch thiến nè đi chia thì sẽ cái nè đi chia thì sẽ cái nào p sen tàu là p sen tàu đấy vì tiêu ăn tạm phải cháy cái nào trong một vô khắc lắc nông một vô khắc lắc đầm bay ở con mặt trăng nghi xua từ mục tiết dương ai thở ai phê còn anh cả ở đó nè là ăn tạm cái đấy thoa cái đấy ao từ hơi mục này kê già chẳng kê già thổ mất nè con mặt trăng prai môn thời nè thị trấn gừng chừng nè là chẳng dương prai máu p sen tàu k bình chuẩn tử là ăn tạm nó kê phê tạc k nè chăm tốt nè p sen tao ca bình chuẩn tử nè âm pẹ phà lăng nơ phai xoái nè âm pẹ phà lăng nơ phai xoái rìa chu năng nè đo đạch tiền lai nè rìa chu năng đo đạch tiền lai
anh nhê sang đỏ tẩy cái này anh nhê sang đó đỏ tẩy cái này chân dừng mưa tiết cái này là vích chít hòa chạ hỏi nè vích chít hòa chạ hỏi chạ nữa ấy này nè ông cụ rẻ nị nập quan tập tha nàng nè nơi tì nay phần lâu đỏ hỏi nè ông cụ rẻ nắng phần lâu này quan tạ nó phải đỏ háo hay tha nắng phải thật tì còn lại chẳng hay bàn phải tha nơi tí nay là nay phần lâu đỏ háo nè hồi bàn giờ mình tìm áo nè mon đẹ cạ nè căn tạ kê nè đòi cứ nay nè đòi cứ nay bộ bái nè đòi cứ nay bộ bái nè PCC bằng chun tờ hời nè PCC bằng chun tờ hời chẳng còn cha mà mơ bây giờ mà tiền tiền nết hàng cỡ nè khởi nhất tề sáng om pang nè kha tịch hóa ạ thế rô bệ tán nè sam pa chạy tệ cả nè nế chứ bây giờ cả tổ về chạy cả nè cả nè chẳng dân bọt bà thiên nè ạ thế nè cả nè nè chẳng ạ thế rì cỡ nè ạ thế rì cỡ ruột máu không chứ tê sang là tê sang kha tisva lược cái này mà với âm piang là rô pê tăng đoàn tiết tê sang là kha tisva là kha tisva kha tisva âm piang rô pê tăng đai là đai đạch sao y hỏi là đai đạch là sao y hỏi hỏi đàm là đoạn tiết đai đạch là sao y hỏi nè đai đạch sao y hỏi hỏi đàm cái này nè sam pa chật tế mẫn sầm rạch nè sam pa chật tế mẫn sầm rạch cái này chứ cái này prem đoạn tiết nó còn một cha ở toán cái này rì chia rì sạch cái nào rì chia rì sạch nà po chết thoát trong trắc su hỏi vẽ nẹ chạ ra kê nẹ đau nằm prấy cái nào kê sạ phạ lạ mị tiêng ý tê tha được chứ này nà sốt thoát đạp hỏi om bẹ phạ lăng ý tê tha được chứ này bà rê po chết thoát bò rì phô hỏi cái nào rô ba bê thoa nhang kê ỏi đam hỏi cái nà át thang nơi cớp ôi yên nê khnông một chiến át tà nào rồi bọc luôn nà sanh cha bê xê nhang kê ỏi sroi hỏi nà khay ru tẹ kê nẹ đaoi tức nà liêi đaoi nà liêi đaoi tật đọc cổ sro cái nà mình dừng lìa bởi hàng lửa còn nát prae ni a man ti lai khang khnong ba ni phleik na kana anchang jeung prae kana anchang jeung kat bot tha phalang nang i tiang kana phalang nai tiang anchang jeung dak mok i tiang chol i tiang phalang ri phlai ni kana i tiang phalang ri phlai ni kana phalang hao te chi phlai na kesa avai na kesa nai avai là kê sạc nơi ở vấy đó là tình tiết là ôm bẹp phà lăng cho hào tế chia phái xoài là ôm bẹp phà lăng hào tế chia phái xoài cái này chân dương mặt hàng cỏ rục hào rì đàm chờ là nếp quân tê thoa đỏ hỏi là à tia xê ban ai hỏi phà lăng nơi phái sang vạch rễ khnong chnam tạ tệ dê là tỷ bảy là tạ tệ dê tỷ bảy là chấn còn cầm tiết sakara ri sakara maha hao se ban chiết thông là am pe sa nay đám vai là chỗ chân ni ri chôn chẳng lái là sang chan tệ tài sầu là khay ru tệ kê nè đào tức liê đòi tức đọc cổ sở nè tên tê tên ai nè
Quan thẻ bánh trang kẹ lì cán nơi cương cỏ ốp đài kê liếp nè, đài kê liếp đôi mà điểm đài prám nè. Bà rê khê bà tê tài bọn bọt nè. Mìa lìa tìa nìa nì nơi phuông này cầm rong ca tiền lái cái nè. Bà tì băng nhăn bỏ tít quan thẻ tê lê nè đôi bên cỏ ốp chia lên tê nà ỏi phlư bần nẹ mà giáng vinh tiệt nà bà rê khê bao rì kà bọn bọt a sa om pe sa nây đàm svai nu bà đạ sa nê dạ đào vàng nơn đài kê thư hào đào sầm phốt a hào sê bán miền hào nà. Phá la ni ri phái chư tiền lái mẹ thù riêng ni su văn nẹ văn nà ni à hề sông ban hào chìa phái chư mìa rù chánh đô chìa bò này mìa nà, đô chìa bò này mìa su văn nà bò mì hả công chạc nà. Đó tiết rìa chìa rì sát đạch nà bê sên tàu ca bình chùn tứ ông bẹ phả lăng nơi phái xoay rìa chú năng đó là đạch chẳng lái anh nhê sang đỏ tây nà anh nhê sang đỏ tây vết chất thoa chạy hỏi nà ông cụ rẹ nị bọn tật hà năng nơi ti này bọn lâu đỏ hỏi nà man đẹp cạc nà man đẹp cạc căn tạ kê nè đòi cứ này bỏ bé nà PCC bằng chún từ hai át thế rì crop nà rì crop tê sang âm piang à tê sang kha tịch thóa âm piang rô bệ tăng đài sạch cái nà đài sạch sao hai hai đầm nà sau hỏi hỏi đàm điệt nẹ xam pa chạy tế nà mân xâm rạch nà nẹ xam pa chạy tế mân xóm xâm rạch cái này chân cái này prae lô bà dô bà kê nà côn mạch cha mà đoàn bị đoàn hay ai thà côn mạch cha toàn dọc bà nấy chân nhầm nà nâng về nhẹ nà thiệt bà chạy bà kê nà khlạc nà khăn ông bà dô nâng cái này chân bà chạy thua này cứ côn mạch cha đang ở dân prae thà su hỏi nà xu hai nước mà bị bội chạ thiết y cốt nó thua bị chạy chạm tục tư nè cà na dương vô thua bị chạy mò sài chẳng nó cùng chả trâu cho y cốt nè này cho y cốt chia là ra còn nè chẳng hay ban phê chở cốt mà cha cùng ngon làm mấy bạn cái cho y cốt tại cà na thì vô thua bị chạy mò sài kê trâu cho y cốt nó tìm bằng phật thiệt đây cả nhé bội chật thua cả nè chẳng mà bị bội chạ thiết nà y cốt nó thua bị chạy để thà xu hai cái nào su hời ở nấy prae pochetva cái nhớ cái ỉa cùm thì đó mình thoa trái ỉa cùm mày nè prae tha bo thì phô hời cái nào bo thì phô hời mau pi prae bo bo bot phụ che thiệt cái nào ỉa cùm thoa bạch chay nè plan được cái hạt nói dừng chọn được cái hạt này nhiều nè là trút lưỡi chèo nè ai cái nào chẳng bo thì phô hời nè ropa petva ropa petva nấy dừng prae tha nhang nhang kia đam hỏi cái nè nhang kia đam hỏi mau pi rupa thiệt cái nè mau pi rupa thiệt nè na pe bị cháy pha bị cháy pre thành nhang kia ở đam đam hỏi cái nè sang cha pe sệ nè pre tha sầu nè sầu chứ nè nè nhưng mau pi sệ cha thiệt nà sẽ chạy thiết hay nhớ nấy ăn đề nà là ăn từ chi nhiều máu dương tụm ruột từ lưỡi cho này hay nơi cả hết cái nào tiền nà sẽ chạy thiết na pe phải cháy xạ cốm yê chết tận này dương pre tha nhang kia sau cho hời cái nào atia sẽ nà atia sẽ đấy pre tha ban ai hời cũng chả nè mau bị ạ cốm tia thiết cái nà xạ cốm yê chết tận này đại dương pre tập bán mau bị ạ cung này ai nè chẳng ngờ pre tập bán ở hỏi nè nếp con tết hóa nè pre thả đỏ hỏi rồi pre tập cao hỏi của bạn đấy nè
mau pin ni bộ bộ bớt cái nào bắt tẹt thiệt cái nào bắt tẹt thiệt y cung đang thua bị chạy nào mau pin ni bộ bộ bớt bắt tẹt thiệt y cung đang thua bị chạy bệ thật đỏ hời nè đỏ hời nè anh ấy đôi tế đỏ đôi ta đại khi ông này này tế mau pin sẽ chặt thiệt đôi ta khnề tế nè sau nè hay tên tệ nấy gần cha trẻ nhưng mà mạch phàm tế nó cái nào hay hay bàn tệ nấy dương mau bị ấy gặp bòn bò đó nè cái nào chân mau bị bà rễ bộ bò bót nè khay bạ thiệt nè khay bạ thiết hay năng on tệ nè on tệ vật tâm an á khang phù hòa chân nè nè mau bị bà rễ bộ bò bót khay bạ thiết on tệ nè bà thà bòn bò tại bòn bò nè nàng ấy miền ấy nè ấy hay xong mấy cậu cô mà cha thọ bàn đằng ấy nhá nhưng mà na thọ bàn nó để hào xe à hay xong đi cái na cái lại khác nhưng mà na thọ bằng hai thọ về như vậy hết nhưng mà na ba trăm về như vậy tê tê cái na chẳng p sen tàu nà p sen tàu nó phải thà ca bình chun tới cái na mau pi p sa thiệt cái na mau pi p sa thiệt này phải trái an tạ phải trái là sẽ đấy là sẽ tình áo sẽ ở bạc thầm bị phát là bè thật cá bình chùn là cá bình chùn tử cái này hay là vết chật hoa đấy cho những ý ở cùng tiền đấy là bè thật chạy hào ấy chân mau bị vị thẻ thiết là vị thẻ thiết cái này mau bị vị thẻ thiết ý ở cùng đang thoa bà chạy là mau bị vị thẻ thiết ý ở cùng đang thoa bà chạy bè thật chạy hào cái nào chẳng hạn khi ông nam miền ấy thế nam miền tây bản nắng hay ở sân thị chẳng lại ní nè tục ai côn mà cha vô tất cả sân thị tì cho nè cầm ai côn mà cha tình này cho anh biết nè trong ao ẩm lực nơi sân thị để côn mà cha bàn đến bị nạn và thầm nắng chẳng côn mà cha vô sạp tầng ao này vô tất cả máu sân thị nè ao chúa sân thị máu cái nào đi nè cát hái ao chúa sân thị ta chia sân thi ở vầy cái nà cát miên ấy chát miên tài phần ấn con chan á nà ấy nè mũi tiệt nà sật tẹt thâu sân thi nà nè phần nè xạ nắng như cát bọt máu hay mua sân thi ấy mùi cái nà hay phần lạ mị toàn tệ nắng như cát bọt máu nà ao chmua sân thi máu hay om pẹ nà phần làm tệ nắng như cát bọt thầm mất hay ao chmua sân thi mà phồng cái nà chân cái nà miên tài phần năng tế bậc kinh nà phật ông nâng cao pre lột bậc yog hay nâng cao về nhảy thiệt bậc trái hay nâng miên xem xê nà đời chia bậc yul tệ tôn bậc yog ruột mấy hai hai bậc bằng dừng ruột hay miên kề già ấy cục cầu nâng không bậc yog nâng cái nà chân cái nà miên tài phần năng tế bậc kinh côn bậc cha nà nâng không video này còn tại môn nâng bậc chấp nâng không video này khi ông cái chun po, bắc kinh po, đọc con mà cha, cột bọn tận ao chụp đại sự đại sóc năng sự đại chấm ran chiêm bá xe, xong mà chụp nơi bảy phật tử po tận bồn bạc ca cơ yu, vạn nã sộc hạ, bảy lẽ cùng bay ạ khan lai mong cầu chụp nhung bàn tề cùng bay ạ khan